Цӕгат Ирыстоны цӕуы баскетболӕй ерысты дыккаг тур. Архайынц дзы спортивон скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ, ӕдӕппӕтӕй 100 лӕппу ӕмӕ чызджы. Сӕхи ӕвӕллайгӕйӕ цӕттӕ кодтой, уымӕн ӕмӕ хуыздӕртӕ баххӕст кӕндзысты республикӕйы иугонд командӕ. Бацархайдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты. Ӕрыгон спортсментимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Какая, ой, какая тягомотина, о, какая. Тренеры амынддзинӕдтӕм хъусын ӕмӕ фӕзмӕ рахизын ӕрмӕст уӕлахизы фӕдыл. Ацы спорты хуызы цӕрдӕгдзинад у ӕнӕмӕнг. Фӕсивӕдӕй алчидӕр зоны, спорты бӕрзӕндтӕм тырнгӕйӕ, алы хъазты хатдзӕгтӕ дӕр ахсджиаг кӕй сты, уый. 2007 ӕмӕ 2008 азты архайджытӕ сӕ тыхтӕ ӕххӕстӕй ӕвдисынц. Ерыстӕм сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой. Это хорошая возможность показать себя, чтобы меня кто-то взял в команду, может быть, попасть куда-то на, может быть, кавказский уровень игр. Мы готовились больше 3 месяцев, и мы хотим победить. От этого зависит наше дальнейшее будущее и как мы будем играть. Баскетболӕй фыццаг бынат бацахсыны ерысты дыккаг тур цӕуы 3 боны. Ӕрбамбырд кодта республикӕйы ӕппӕт районтӕй лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты, 10 къорды ӕмӕ 100 архайӕджы. Алкӕйдӕр фӕнды республикӕйы иугонд командӕмӕ бахауын. Это популяризация нашего вида спорта, баскетбол. Во-вторых, участвует по группам. И группы составляют 7, 8, 7, 8 год рождения, 9, 10 год рождения и 11, 12 год рождения. Мы поэтому вот проводим эти соревнования в течение года, чтобы дети не сыграли, допустим, одни соревнования, и на этом все закончилось. У них есть стимул победить и стать чемпионами республики. Ерысты аразджытӕ республикӕйы сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды спортивон скъола ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадимӕ иумӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Ксойты Тамила, Гаглойты Артур. Ирыстоны хабӕрттӕ.